Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zedún néki bídiyoré fólo goródde báiyain asó, fottí ekzonoré salam ar dua. Aziya eilla hodún manúicor nam dóriyum, ze manúic néki añárár fottí uggúa Ruháingar matár tas boniyóre has gorér eilla báiyaindór. Tóile aziya aññí edde one nizor wotónnan oinna zonoré, oinna koumoré diyoré aziya aññí edde one beggún foror háñce-háñce aáigiyí gói. Toóu ze thaimor mazé, ze októr mazé duniyaiye Ruháinga mozolum ókkolóre nizor gór tór beggún faibollá bóliyoré, difeçáibollá bóliyoré nam dóijje, étunor mazé ki goijjé eén hoódde óile koumor uore zulúm abar cúru óiye. Ziyán néki nizor Ruháinga zati ókkol nizor decót waafes zaibar nam dóijje, etúnor mazé abar eilla Ruháinga decór bítore túra gorí asé de iínoddúa eilla Bangladecót aái zaibólla bóliyoré abar goijjé órotal. Bormár eilla militeri terrorist ar zibá néki Arkan Armi hoór nam añáttu dóitto mone nohó, Mog bagiyén hoilé siné. Tóile ibáye ducmon honnúa aññí edde one buzí sai. Aziya ze hámela gorér yián aññí edde onor mon buzí gorér. Kiyán hoódde óile aññí edde one 10-15wá faáth así, eilla neta foijjé dé cótor físe 10 zon neta foijjé dé eilla neta ókkol. Toóu aziya aññí edde onor mon buzíyoré, aziya añár edde onoré decé yíanor mazé mirasdár boni nofaríbollá bóliyoré, kúalai nofaríbollá bóliyoré, abar goijjé hámela Bormár. Honókiye loi di nofaríbou, kiyán hoódde óile onorgán onottú luwa foribóu. Só Bangladecór bútore maredde, Bangladecé mati farenné, matenné, nomatibóu yó, dhorar. Te aziya Bangladecé eéne hángam dahái faribóu dé, ítarar cíkka borbad zargói hoór, eilla forisóbar has gorí nofarér bóli hoór, eilla ciyarmene hóbor tulí dóredde toóu nofarér. Te zibá néki Góndum elahar ciyarmen Jahangir bóli hoó, ibáye dúa tulí dóijje. Te has gorí ítara cíkka fotícthan uddúa bondó gorí félaibóu, Bangladecór bítore maribóu, maille uddúa maijjé dé onorá deikkó. Tóile ítara kissú nogoríbou, zibonor mazé yó nogoríbou, ótolla bóli one só hoilla hoilla abostá soledde fúnisó. Mog bagi mari félai de. Mog bagi mari félai de. Te mari bade bola are tiya dahar, cúna hani dahar, ikka dahar, ikka dahar. Te bade aññí aññí hoi de, tuáñra cúna hani gori maro, jan dile din dahar, tuáñra zormo sona hor garai, tuáñra cadi no goijjum, aró mari félo. Ei hoi. Itará dhor ek paáthire dahádde noó, ekkánore dahádde noó, itará dhor haré haré dessó. Itará hár ekkánor mazé éilla dhor hozonoré dessó. Tóile ótolla hoóidde NUG ziín néki paáthi ókkol asó, onorá zaiyóre éilla maná goró na, NUG r zará néki pathnar ókkol asó, Rohingya rifúzir kemfór mazé báiyain íinoré hoóidde, holom loi edde demak loiyóre dec yían lofélo onorá. Toi onoré holom loi edde demak loiyóre ar Inglícor mazé buzé fán, duniyaiye buzé fán hotá hoódde, iín hoói hoóiyoré onorá dec lo, holomor matá loilo, hás gorí target gorídde NUG r zará pathnar asé, é báiyain íinoré hoóidde, ekthibís báiyain beggún NUG r pathnar zará asó tará, tóile añárár murubbi óila de onorá, hás gorí añárár murubbi demake otobare illa nolecor illa hár ekkánor mazé, hár ekkánor mazé mani ki yían hoódde óile, onoráre añárar murubbi manir, onorár bídiyo ókkol sair, onorá tulí dórodde dekír, eilla hár uggúa manúic ailé onorá dola ór, tóile añára iín beggún dekír, kintu maf sair onoráttu hás gorí añárár koumoré eilla Mog bagiré lagai di, eilla, Bormár córkaroré lagai di, tóile onorá NUG, NUG hoói hoói foólo zali óibo né? Onorá dawot yían doóna, onorá pathi bañdóna, tonzim neeli zaitó hoó, maná gorí doó. Onorá zudi ke eilla beggúnoré ettofak ettahát gorí nofaródde óile, onoráre añára neta hoilla gorí manitám. Hás gorí hár uggúa tonzimoré hoói doóde, honó tonzim nogoríbollá, gorá foredde óile añára tulíyum en hoó, hotá yían hoói doó, añárár Misthar sáfe zeilla néki, Misthar Muhíbbulla sáfe zeilla hoóile eilla hoói doó, hás gorí beggún ettofak ettahát noódde óile, tóile faáthi hoói hoói onorá hoókkán Ingilíc hoói hoóiyoré ínti thiañ hoór, itará intí añára pathi así hoói hoói intí hár, te hás gorí eilla eilla gorí gorí táile óibo né, uggúa hókkor jomát óito sailé ibáre yó onorá sapóth nogoró. Tóile ótolla bóli, hókkor uggúa jomát fottí ekzonor imandari loiyóre, eilla nizor koumoré basaibólla bóliyoré, onorá ezó nizam ói táikko, onorá aiffán tuat táko, aiffán tuai tuai táko, eilla Mog bagiye zulúm gorédde maiyafuaindóre, eilla zamai mari féliyoré, nizor zator mazé loizaibólla hoódde, cúna, thiañ, foicá dahádde, onorá dekór. Toóu onorá NUG hoói hoói, noiya córkar hoói hoói, ICG hoói hoói, eilla fori táile óibo né? Onoráre koum ókkolé maf nogoríbou, koume onoráre ekká saái táikke dé. Tóile ótolla bóli onorá eilla fottí uggúa tonzimoré muk zubani hoói aitó hoó, Allar loi wada goríyoré, bála goríyoré. Onorá hoói doó, fottí uggúa báiyaindóre, ekthibís gorédde báiyaindóre, eilla fottí uggúa tonzimoré síçot boói notáito hoó, bildíng ar nogoittó hoó, yián hoói doó, onorá hás gorí Ruháingya kemfottú zará báiyain ókkol asó, eilla ekthibís gorér hoói hoói bidecór báiyain ókkol zará asé, ítara ki gorér en hoódde óile, añáre edde onoré besi besi hádde yián one dekí baade yó nizam mari ká táikko. Hás gorí ótolla bóli eilla beelómi koum añárar dhíkka zará así, iínoré besi besi háite háite e foijjonto aijjó hoór. Tóile yián ar háito nodiyóm, eilla ar nizam mari notákibou, zará néki awam ókkol asé, itará onoráre maf nogoríbou. Toi aziya one edde aññí eilla koum besi besi háite háite aijjó foijjonto añárár maa bóinor uore zulúm ottisar aiyédde yó onorá kaba di nofarór. Éilla ekthibís añáráttu gorá noforibóu, añáráttu duniyairé bisar diya noforibóu, añárár dórmo, añárár Islám dórmo hoóde ibár mazé éilla komzuri, éilla komzuri insán, éilla wiknes, éilla ziyán néki añárár, ekkán strongli ziyán néki añárár nam asé, nam yiánoré aziya onorár dara mithái féler, hás gorí areggúa báiyor bodnam goitté goitté areggúa éilla bála ham goré dé maincór bodnam goillé, góror undure zudi hé góror béra háçedde óile, tóile gór yían nothíke. Toi yíaiyó aññí edde one añára nizor hotá, nizor fuar bonnai, nizor bafor bonnai, nizor báiyor bonnai, éilla goitté goitté arek zone añáráre ki hoór? Tútu der añáráre. Te aziya yiánolla bóli hoitó saidde, onorá ar éilla bonnai nogorí, éilla tuáñttú gom noláileyó, 100 mazé zudi ki 96 zonottú gom laadde óile one sair zonottú gom noláile ki óibo? Tóile hás gorí, zedún néki Arkánor zobinolla bóli ham goróiya asé, ham goríbolla hoóiyoré giya goríbou, ítara cóñçoginoré wada gorádde, aziya onoráttu, koumor muúntu, éilla zettór néki dhoóñr, ekkán Islám dórmor mazé ziyán loiyóre koume biccác goré, éttor gorí gorí ekthibís gorí bade, éilla tonzim gorí bade báiyain ókkolé muk zubani, éilla féthigel, éilla koumor muúntu onoráttu ki diya foribóu? Koum, Arkánolla ham goijjóm hoóiyoré ki gorá foribóu? Wada diya foribóu. Allar loi wada gorí, fottí uggúa añára ite edde uite faijja edde, elakar éilla egena añára yián nosaiyúm, añára saiyúm de cúde kiyén hoódde óile nizor koumoré basaibólla bóli ze tonzim uçíbo, añára ibáre saport goijjúm de, añára ibáre modot goijjúm de, hás gorí éilla nizor maa bóinoré basaibólla bóliyoré, nizor decóre basai loibólla bóliyoré, nizor decór mazé wafes zaiyóre éilla zindigi bocobac gorí fari de éilla tonzim, éilla Arkánolla ham goríbo de, éilla Allaré dhorai, Allaré dhoraiyóre ham goríbo de, éilla tonzimoré añára saport goríyum. Honó egana, honó faijja, honó elakar, honó éilla attiyo sózon añára iínoré ki nogoijjúm. Tóile añára tonzim nizor koumolla noó, añára cúde nizor decólla bóliyoré, decóre rokká goríbolla, éilla nizor hókoré, nizor raithoré faibolla bóli añára éilla tonzimoré saport goijjúm hoiyóre, ekthibis báiyain zará holom loiyóre goródde asó, demak loi goitté goitté 40, 45 bosór háiya aiccó de asó, iíne éilla ar onorár mukót mukót zuta maribó koume, tóile koume onoráre maf nogoríbo. Hás gorí onoráttu hók ziyán asé yían, onoráttu ziyán néki koume far, yían hámaká diya foribó. Ar éilla onorá fottí ekzone ki gorí aibá yían hoódde óile, awam hoó, ulamaye keram hoó, éilla muhaddes sáb hoó, muftí sáb hoó, zará asón, éilla profesar hoó, dhakthor hoó, zedún asó, éilla ekthibis gorédde báiyain asó, fottí ekzone éilla koumor muúntu onorá fottí ekzone ki gorí aiyó yían hoódde óile, zuban di aiyó de, nizor koumolla bóliyoré jane male zeddúr fari eddúr goijjúm de yían hoiyóre Allar loi wada gorí aiyó. Éilla onlainor mazé faro, ze zeddúr faro éilla gorí fottí uggúa añára 10cúa, 5cúa, 20úa, 50cúa íin nosiní, añára uggúa be siní de, ek ódde óile Allar dhor, Allar, éilla Allaye hókum goijjé de éilla mano de yían añára biccác goijjúm. Onorá zodi ki éilla ettefak, ettehát noó de óile, ze ziyót asó yían mazé onorá basi nofaríba, onoráre koume maf nogoríbo, onorálla bóliyoré kecot onoráre dibó, onor e ottór mazé zulúm oinno koume gorédde iín nizor koume gorédde yían uçí aizabói. Onorá ekthibis gorédde báiyaindór uore uçí aizabói. Onorá gorá baódde, gorá ódde dekí baade éilla uggúa ubá hoóde gairotola musúlman, ubá hoóde nizor uggúa maaré, nizor bóinoré, éilla uggúa nizor zatiré zulúm gorédde óile, éilla sairgúa zodi hé kafére zulúm gorédde óile, uggúa musúlman zodi ké sokké táiyoré, dekíyoré zodi ké boddac gorí faredde óile, boddac gorí nofaredde óile, íba óilde nizor maa bóinoré zulúm gorédde óile boddac gorí nofará foribó, nizottú fúrai zaágoi foribó agottú. Tóile ibá óilde gairotola. Ibálla duniyair mazé zodi ké ar 2-4 bosór háito mon hoileyó, Allaye íballa ahérator mazé háyat aró barái dibó. Tóile otólla bóliyoré, nizor koumoré, nizor maa bóinoré zulúm gorédde dekíyoré, nize nofaredde óile nizor zan de féla foribó, éilla ottisar iín nodekíbolla bóliyoré.